Күргәндә нисек тояһыгыз? Аллаға шүкір һәйбәт. Әһәдең портретыгызды төшергәндәр бармы? Бар Төркиялә булган сакта Мәхмәт дигән бер төрек рәсеме төшерде мине. Анда мыегым бар инде шулай. Мыеклы төшерде. Шәшем одан шунан бирле юк. Нинди хородан куркаһыгыз? Иң ныгы. Иң ныгы. Бер хородан да куркмайм мин. Но шулай да әдрәк дулкынлану бар. Аллаға шүкір. Нисек килеп иттегез? Шәп. Һаумыһығыҙ, Әхмәр ағай, минең исемем Илдар. Һәм бына һеҙ үҙегеҙҙең бәләкәй саҡтағы иң ҡыҙыҡ мәлде иҫләйһегеҙме? Иң ҡыҙыҡ мәле. Беҙ ғаиләлә 11 бала үстек. Мин 5-нче бала. Шунан беҙ кискеһен атай менән әсәйебеҙгә концерт ҡуя торғайныҡ. Иғлан яҙып ҡуябыҙ, бөгөн концерт була тип. Бибинур апайым конферансье. Мин 7 йәшкә тиктем ыр хәрефен әйтә белмәнем бит. Шуға шиғыр, теге йырҙар миңә бирмәнеләр инде. Минең шундай коронный номерым булды, көлөү. Апайым сыға ла иғлан итә. Хәҙер һеҙҙең алдығыҙҙа Үтәбаев Әхмәр башҡарыуында көлөү ти бит. Мин сығам да көләргә тотонам. Шунан өйкөләм, атай менән әсәй көлә. Башҡа туғандарыбыҙ көлә бит. Мына шундай бер мөғжизәле нимә була торғайны. Мына шу көлөү номері минең иҫтә ҡалған инде. Минең исемем Айзилә һәм минем һеҙгә шундай һорауым бар. Бына бәләкәй саҡта инде һәр кемдең үҙенең хыялы була. Ә һеҙ кем булам тип хыялланғайнығыҙ? 11 бала булдыҡ бит инде бит. Иң тәүге хыялым атайым менән әсәйемдең иң яратҡан балаһы булырға хыялландым бит. Шунан һуң үҫә биргәс инде машина китеп барһа, шофер булырға хыялландым. Көтөүсе китеп барһа, көтөүсе булырға хыялландым. Үҫә килә теге Баязит Бикбайҙың, Рәшит Солтангәрәевтең нефисләр тураһындағы повестарын уҡый торғас, нефиссе булырға хыялландым. Шунан һуң Нуғман Мусиндың Мәңгелек урманын уҡыған саҡта Төлкө Сура Ахунов, Ғилман Төлкө Сурин һымаҡ шундай бәһлеүән кәүҙәле кеше булырға хыялландым. Әмир Әбйәлил тигән малайҙарҙың, Тамсы, Ысыҡ тигән ҡыҙҙарҙың атаһы булырға хыялландым. Һәр ваҡыт шулай хыялым кәйефкә ҡарап, тормошома ҡарап үҙгәреп торҙо. Һәм ниндәйҙер кимәлдә, бына бөгөнгө көндә ошо юлда йөрөйөм икән бит. Мин был турала бөтөнләй уйламағайным. Тормош үҙенә үҙе алып килтеп сығарҙы һәм ғөмүмән әйткем килә, бер ваҡытта ла хыялланыуҙан тыйылырға ярамай. Һәм шул хыялдарың барыбер ҡасан булһа тормошҡа аша инде. Һеҙгә ҡайыш эләккәне булдымы? Ҡайыш? Ҡайыш эләкмәне. Ғөмүмән беҙҙең атай ҡайыш менән бер-беҙгә лә һуҡманы. Әгәр дә тәртип булһаҡ, ул беҙгә эш ҡуша торғайны, утын индерергә тейеш йәки башҡаһы. Әммә ләкин әсәйҙең аҡыл сыбығы ишектең башында, беҙ аны шыйыҡ сыбыҡ тип йөрөттөк. Торҙо аҡыл сыбығы. Тағы ниндәй һорауҙар? Һаумыһығыҙ, Әхмәр ағай. Минең исемем Инга. Һеҙ һыбай йөрөй беләһегеҙме? Беләм, иң яратҡаным һыбай йөрөү. Мин бит 10-нчы класты бөткәс шабан булып эшләнем бит. Һәм һарыҡ көттөм, йылҡы ла көтөргә тура килде, һыйыр көтөргә тура килде. Минең хеҙмәт кенәгәмдә беренсе яҙыу тора, шабан тип яҙылған. Сыңғыт Айтматовтың да беренсе яҙыуы шулай бит. Минең шундай теге нимәм бар. Бер туры айғырҙы менергә өйрәттем үҫмер сағымда инде. Ат яратам. Һаумыһығыҙ, беренсе мөхәббәт тураһында ата-әсәйегеҙ белдеме? Белмәне. Улар хәҙерге көндә атайым, әсәйем донъялыҡтан киттеләр инде. Белмәй киттеләр. Үҙем генә беләм уны. Ул ҡыҙыҡай хатта үҙе лә белмәй. Тағы ниндәй һорауҙар? Һаумыһығыҙ. Минең исемем Лилиана. Һеҙ һуғыша беләһегеҙме? Нисектер һуғыша белмәйем тип әйтә алмайым. Һуғышырға тура килде. Армияла ваҡытында төрлөсө хәлдәр була бит. Урамда. Әммә ләкин үҙемде яҡлап һуғышырға тура килгәне бар. Бер ваҡытта ла кешенең битенә үҙем башлап һуҡҡаным булманы. Яҡланғанда, һаҡланғанда һуғышырға тура килә. Гармунда уйнай беләһегеҙме?
Білем, гармонда ойнай білем, құрайда, скрипкала, мандолинала, Нейде гитарала? гитарала білмейм. Тағыла әдіреккенен нервала ойнай білем. Бәләкәй саҡта атайығыҙҙан ҡурҡа инегеҙме? Қорқа инем, сөнки атай бит инде бит, ул шундай кеше, һәм ул ғүмерендә бер генә тапҡыр мине әрләгәне булды. Шулай булғас, мин нисектер уға оҡшарға тырышҡанмындыр дип уйлайым инде. Атайҙан ҡурҡа инем. Беҙҙең яҡта ғөмүмән бына мин йәшермәйем бит. Йәшерәк саҡта әҙерәк тәмәке татырға тура килде бит. Ғөмүмән атайҙарға, өлкәндәргә күрһәтеп бер ваҡытта тәмәке татҡан. Атай минең тәмәке татҡанымды бер ваҡытта күрмәне. Хәҙер һеҙҙән балаларығыҙ ҡурҡалармы? Ҡурҡа микән? Ну, ихтирам итәләр. Ҡурҡаларҙыр дип уйламайым. Тағылан jarым. Хамығыҙ, минең исемем Зөлфиә. Һеҙ балаларығыҙ өсөн ниндәй атай? Тип уйлайығыҙ үҙегеҙ. Ғүмүмән мына шундай бер күренеш бар, мин нисектер үҙемә әйтә алмайым, аңлата алмайым бит. Мин балаларымдан оялам. Ул нимәнән киләлер инде әйтә алмайым. Шуның өсөн дә безнең халыҡта бит күберәк атай исеменән әсәйҙәр тәрбиәләй. Атайыңа әйтәм дип әйтә бит. Атайыңа әйтәм дип әйтә. Яки атайың нимә әйтеп әйтер әле? Шуның насарыраҡ булһаң да атайыңа оҡшап диләр бит. Мин балаларым менән ниндәйҙер кимәлдә туранан-тура теге мөнәсәбәт ҡорорға, уларҙың әллә күңелен ҡырып ҡуйырмын дип ҡурҡам микән инде. Шуның өсөн дә мин дистанция менән әсәләре аша шулай тәрбиәләргә тырышам. Һеҙҙең ғаиләгеҙҙә атай абруйы көслөмө? Көслө булды. Ул юла әллә дауам итә. Әсәләре бит һәр ваҡытта ниндәйҙер бер сетеретле хәлдәр килеп сыға бит инде бит. Шунда һәр ваҡытта төп һүҙҙе, иң һуңғы һүҙҙе минән әйттерә. Бына шул юла бар. Фастфуд ашайһығыҙмы? Нимә? Фастфуд. Фастфуд? Әйе. Ул нимә була ул? Юк, ашамайым. Ашауға тигәндә бер ҡыҙыҡ нәмә һөйләйем инде бит. Бына беҙҙең бала саҡта шундай нимә булды бит. Ул ваҡытта хәҙерге һымаҡ фастфудтар, әлләмәләр булманы бит инде бит. Теге чипсылар, әлләмәләр дә булманы. Әсәйҙән киноға тип аҡса йыйып баратым бит. Аҡса алам да, киноға инмәй клуб тирәһендә йөрөйөм дә, бер сериалы булһа 5 тин алам, 2 сериалы булһа 10 тин алам бит. Шунан һуң йөрөйөм дә, аҡса йыйылып китте. Шуға 3 кило хәлвә һатып алдым бит. Магазинға барып. Һәм үҙем генә ултырып шул хәлвәне ашап бөттөм бит. Шунан бирле хәлвә ашамайым, бүктем. Шундай хәлдәр ҙә булды. Һеҙ үҙегеҙҙе яратаһығыҙмы? Ҡыйын, ауыр һорау бит. Яратамдыр дип уйлайым. Сөнки әгәр дә һин үҙ-үҙеңде яратмаһаң, һине яратмайлар. Йәш саҡта һеҙҙең өсөн нимә мөһим булды? Ғаиләме, әллә эшме? Иң беренсе урында эш булды һәр ваҡытта. Нимәлер өлгәшергә тейешһең бит. Ғаилә икенсе планға үсте. Хәҙерге ваҡытта икеһе лә тигеҙ. Шуның өсөн дә бында ниндәйҙер теге быныһы гына мөһим булды дип әйтеп булмай. Беҙ беренсе урында барыбер ҙә эште ҡуя торғайныҡ. Рәхмәт. Һеҙҙеңсә һеҙ улдарығыҙға ысын атай тәрбиәһен бирә алдығыҙмы? Бирә алдым дип уйлайым. Улар икеһе лә юғары белем алдылар. Икеһе лә үҙебеҙҙең телдә һөйләшәләр бит. Ниндәйҙер кимәлдә мин биргәнмендер дип уйлайым. Улар ниндәйҙер тормошонда аҙым яһап булһалар, һәр ваҡытта минең менән кәңәшләшәләр. Рәхмәт. Ҡыҙығыҙ кемде нығыраҡ тыңлай? Һеҙҙеме әле әсәһенеме? Мине дип уйлайым, сөнки уның теле атай тип асылды. Бында ҡыҙымдың теле атай тип асылыуының бер сере бар бит. Был күрһәтә, беләһегеҙ нимәне күрһәтә? Сер итеп әйтәйемме? Әйтегеҙ. Әсәләренең миңә мөнәсәбәтен күрһәтә. Сөнки әсәләре мине яратҡас бит, уның иң тәүҙә атай тип әйтеүен теләгән. Ул өйрәтә бит инде, әсә теле тийләр бит. Шуның өсөн дә ҡыҙым иң беренсе атай тип әйтергә өйрәнде. Рәхмәт. Һеҙ нисек уйлайһығыҙ? Ир-егеттең төп бәхете нимәлә? Иле булыуҙа. Бер 4 юллыҡҡан шиғырым бар. Ир-егеттән азаматлыҡ китһә, азатлығы бөтә, халҡы бөтә. Халҡы бөткән ирҙең ир-егет дип аталарға тулы хаҡы бөтә тип бит. Әгәр дә иле булһа, ҡалғаны бөтәһе лә ир аттың үҙ урында буласаҡ. Ил тойғоһо тип уйлайым.
Кызыгыздың исеме Тамсы. Үзегез уйлап сыгырдыгызмы? Umuman mana şol isimge beyle bir kızıklı nima kilip sıktı evet. Kişiler her kayber kişiler ayta. Hem bir kızınga isim koşmagaның bit. Tamsı evet. Kapelke var olsa evet. Fransız dilinde Michel bula. Menin umuman balalarımdın bütün hele isimleri. Emir ulumdun Abiyalil, Tamsı. Şulay yok ısık diyen kızım bulur dip hayallanam evet. Elle. Hem bilek benime. Ular intevde menin eserlerinde tuğdular. Emir Mucize ilinde diyen hikayemdin avtoru. Abiyalil bir yıllık şiir diyen eserindin avtoru. Tamsı menen ısık evet. Ular Sakire diyen eserindeki giroylar indi. İntevde ular menin eserlerimde hayalimde tuğdu. Şunanın dünyaya tuğdular. Ular turağında hayallanıp ularның isimlerini özümden girdarına koştum. Һеҙҙең ғаиләгеҙҙә хас йолалар бармы? Ayrım algan yola, bana şunu her vakatta öteyip diye almayayım indi. Ama lakin özümüzün halkımızın yollarına tap keltirip, nedir şol yollarda öterge tırışabız. Ol burunda şulay bolgan, her de şulay evet. Ata ayta turgan hüzlerdi, ata esey her vakatta aşarga oturganda balalarga aytkan. Niye için? Çünkü kişi gün hayın üst mertebe aşağı bitin deyip. Aşağı oturgan hayın atahanın osu hüdü eseyinin osu hüdü itke düşüresek hem ol hüdü ola henip kalasak. Aşağıdan rızık menen tugil. Bu yola min her vakitta uldarımda menen terbiyelegende şulay buldu evet. Kızımды terbiyelegенdeler, mena şulay aşağıga oturganda ularның nisik bulguga teyişlikleri turağında özümdün kеңештерimdi hüzlerinde aytamın. Һеҙҙән йыш ярдәм һорайҙармы? Bik yiş huraylar. Çünkü türlü halder bulay evet. Baymak yağından kilip, Abiyalil yağından kilip, kaytırga aksaha bulmagan kişiler, vağzaldan sıltıratarlar evet. Ularga barıp yardım etirip, ultırtı berge turayla poyuzga evet. Halden kilgense yardım etirge tırışam. Башҡорт ҡатын-ҡыҙҙары үҙҙәрен ярата беләме? Һеҙҙеңсә? Bile. Çünkü bayağı etkense özün yaratmagan kişi başkaları yarata almayı. Başkort kатын kızlar özlerini yaratabilgenge kureyle biz de yaratalar. Һеҙҙе ҡатынығыҙ гел аңлаймы? Türlü halder bula. Anlaydır da bileyim de. Bugünkü hayatında birge yaşayız eken anlay. Бөгөнгө менән йәшәп буламы? Umuman bugünkü menen yaşarga gerek. Çünkü biz kubrak bitinde artqa qarap atlayız evet. Artqa qarap atlahan bitinde ilegip kulayın evet. Bugünkü menen yaşaw ol ütkenge münasebetler kilesekke qaraştıla bildiler. Bugünkü menen yaşarga gerek. Рәхмәт. Һеҙҙеңсә ҡатын-ҡыҙға килешмәгән һыҙат ниндәй ул? Bir türlü uylap ikisi türlü hüylöwdür ol. Ol vaqtda anlap bulmay qатын kız. Көсөгөҙ етмәгән эшкә тотонорға ҡурҡмайһығыҙмы? Korkmayım. Çünkü bu gazetem benim atayımdan kile. Buna biz kubus rakta bu kilip sığamı aldan plan kurayım, kilip sıkmadan işlemeyim diye başlayıp deyip. Emin uylayım da şunda o işley başlayayım. Nimeler var kilip sığa ol? Интернет селтәрендә һеҙҙе киске өфөнөң йөҙө тип яҙғандар. Ниңә шул гәзиттән киттегеҙ? Min onda 10 yıl işlenim evet. Nindedir kimelde gazet ol şunday nime, ol konveyer. Onda bir tuktağlı fikirler gerek. Mine özümdün Buranbay degen tarih romanında yazarga keregini. Gazette işlew, bana şunu eşimde tutkarlanı, şunun üstünde min hazırki vaqtda Agıda jurnalında işleyim. Nindedir kimelde jurnalda ayına bir tapkır sıqqas, kubrak mümkünlük qala, hem tigi kiskifini yüzü tüp etken fikirge, ol mingine tügül kiskifini yüzü. Onda bir küp kişiler işleyim. Уларҙың береһе һеҙ. İyi. Ниңә һуңғы арала һеҙҙең шиғырҙарығыҙ һирәк баҫыла? Meni şair dip bileler evet. Menin buna özümdün ayrım evet. Bir metebele bir ayrım şiir kitabım sıqqany yok evet. Bana Azamat Yoldaştaev'in şunda bir fikri var evet. Bana oğala şunday hororak bergenler kasandar evet. Ola aytdı kitap vakiga bulaga teyiş dip. Eğer de vakiga bulmayken ol indedir kimelde ol şiir ol muhabbet köp, tuygu köp. Ol nerede tuva? Ana özüngde küslep, özüngde yazayım ele planga kurup yazıp bulmay evet. Şiir yazmayım diye aytalmayım, yazam. Zeynullah degan poema yazdım bitinde, ısınım degan poemani yazdım. Mustaya Kaydan şunday sözü var bitinde. Başkurt halk yeri Handoğasты başkurt halk kiyimi kiyip de, frak kiyip de başkarıga gerek deyip. Yaki bulmaha kımızdı. Ağaz havutqa halı bilsəңmi,
стаканга һалып эсәһеңме, ике төрле бит инде бит. Шуның күп. Мин әйтер һүҙемде әгәр дә бүгенге көндә проза менән генә яки публицистика менән әйтелә икән бит. Бу форма гына. Һеҙҙең әҫәрҙәрҙе уҡыуы һәм аңлауы ауыр тиҙәр. Ни өсөн? Һуңғы ваҡытта шул тиклем фекер ныҡ асылды бит. Күп нәмәләргә хәҙер бит инде интернет аша бөтә булган мәғлүмәт йыйылды башта бит. Әгәр дә ошоларҙы аңлатып яҙа башлаһаң, хәҙерге рамкаларда бит. Ул шул тиклем ҙур әҫәрҙәр яҙып, уны бүлеп яҙырға тура килер. Шуның өсөн дә уны ҡыҫҡараҡ формала бирергә тырышаһың. Мәҫәлән, минең ауылдашым, дуҫым, мәрхүм Рәис Түләк бит, ғүмеренең һуңғы йылдарында айырым мәҡәләләргә һалып, яҙып ҡалдырырға тырышты. Был минең киләлә тип уйлайым инде, әйтергә телгән фекерҙе тиҙерәк әйтеп ҡалырға тырышыуҙандыр. Өлгөрөп ҡалырға тырышыуҙандыр. Ҡыҙҙар алып киткән поэмаһында ауылдың йәмен бөтә булған ҡалаға ҡыҙҙар алып китә инде тип әйтәһегеҙ һеҙ. Ауыл хәҙер ҙә йәмһеҙме? Йәмһеҙ тип әйтмәҫ инем. Ауыл ул кешелектең шундай сәңгелдәге, ауыл ул кеше күңеленең сәңгелдәге. Күңел ауылда йәшәй бит. Ауыл бер ваҡытта ла ниндәй генә иҡтисади шарттар булмаһын бит. Ауыл һәр ваҡытта ул кешенең күңеленең бишеге булғас, ул йәмһеҙ була алмай. Ундағы мөнәсәбәттәр ысын, ихлас бит, кешеләр бер-береһенә асыҡ. Шуның өсөн дә ауыл шул шарттарға түҙеп йәшәгән кешеләре бар да, ауыл бер ваҡытта ла йәмһеҙ булмай. Шулай уйлайым. Яҙыусының нисәнсе әҫәре халыҡҡа таныта? Беренсеһе дип әйтеп булмай инде бит. Мин уйлайым инде, ниндәйҙер кимәлдә яҙыусының әҫәрен төрлөсә лә билдәләргә була бит. Бына минең «Тыштағы зыярат» дигән романым баҫылғас, Дамир Шәрәфетдинов журналист бит инде, яҙыусы, шундай Ағиҙел журналында шундай мәҡәлә яҙҙы. Әхмәр Үтәбайҙың был романынан бөгөнгө көндә уҡыусы бер ваҡытта ла бер нәмә аңлай алмаясаҡ, ала алмаясаҡ бит. Был киләсәк өсөн яҙылған. Киләсәктә был әҫәр буйынса диплом эштәре, кандидатский, доктор хеҙмәттәре яҙыласаҡ бит. Шулай итеп әйтәләр. Шуның өсөн дә нисәнсе әҫәре тигән нәмә, ул уны ваҡыт билдәләй. Уны яҙыусы үҙе билдәләй алмайҙыр тип уйлайым. Тыштағы зыярат әҫәрендә суицид темаһы күтәрелә, әйме? Ниңә тап ошо теманы һайларға булдығыҙ? Нимә һәмән борсой ошо? Мин яҡындан ғына белгән ике ағай күп китаптар уҡыған бит. Донъяға яҡты ҡарашлы булған, ғаиләләре яҡшы булған, эсмәгән, тартмаған. Бына шундай ағайҙар берендәй аңлатыуһыҙ донъялыҡтан китеп барҙылар бит. Һәм ошо мине ҙур уйҙарға һалды. Ғөмүмән, суицид мәсьәләһе ул 20-нсе быуат чумаһы дип тә әйтелде бит. Тарихҡа әйләнеп ҡараһаҡ, бер быуат буйына беҙҙең халыҡта бөтөнләй суицид булмаған бит. Һәм бөгөнгө көндә килеп, һәр бер көндә күпмелер шундай милләттәшебеҙ үҙенә ҡул һалып китә икән. Был проблема мине шул тиклем ныҡ борсоно һәм оҙаҡ уйланыуҙарҙан һуң ошо әҫәр өҫтөндә эшләнем инде һәм романым китап булып баҫылып сыҡты. Яҙыусылар араһында һеҙҙең иң яҡын дуҫы бармы? Иң яҡын дуҫтар? Дуҫтар бармы? Бар. Иң яҡын дуҫтарым бына минең менән бергә килгән бер быуын егеттәре инде. Рамил Ҡолдәүләт, Ғабидулла Зарипов, Рәис Түләков, Буранбай Искужиндары бит. Улар хәҙерге донъяла юҡ инде, улар китеп бардылар инде. Әммә ләкин яҡын дуҫтарым күп минең. Мин көн һайын аралашам, бер бүлмәлә ултырып эшләйем. Әйтәйек, Дамир Шәрәфетдинов менән бит. Аралашып эшләйбеҙ. Бына Әмир Әминов менән, Марат Әминов менән, Сабир ағай Шәрипов, Харис Сәғитовтар менән бит. Көн һайын күрешеп аралашып эшләйбеҙ. Ғөмүмән, дуҫ дигән, дошман дигән төшөнсә юҡ бит ул. Һеҙ беләгеҙме? Дошман ул бит. Ул һинең үҙеңдәге кире сифатың. Һин әгәр дә шул үҙеңдә шул кире сифатыңды еңә алмайһың икән бит. Шул сифатыңды икенсе кешегә күсерәһең дә уны дошман тип атайһың. Ысынында ул дошман түгел. Ә ул һинең үҙеңдәге үҙең еңә алмаған кире сифатың ғына. Мин шулай уйлайым. Һеҙҙе яратмаған кешеләр бармы? Юҡтыр. Сөнки мин уларҙы үҙем яратам. Рәхмәт. Һеҙ үлемдән ҡурҡаһығыҙмы? Элегерәк ҡурҡайным, хәҙер ҡурҡмайым. Был беренсенән, икенсенән бит ҡасан булһа ла бар үлергә кәрәк бит. Иртәрәк бардыңмы, һуңыраҡ бардыңмы? Тойғоларҙы белдереүҙән оялмайһығыҙмы? Тойғоларымды белдермәүҙән оялам. Тормошоғоҙҙоң ҡайһы мәле өсөн һеҙгә
оят, әле һаман. Мен баштарак айттым да, менің шундай тормышым шундай вакыттары булды. Мен кишилекти дүйім, кишиликтин шундай хәрәкәтле немеләренә берилеп алдым инде бит. Бул аракыга һәм тәмәкегә бәйле. Һәм менә шул вакыттагы күпме елларым янып калган бит. Менә ул 17 ел элек мин менә бул менә искиликтән кутула алдым бит. 10 ел элек тәмәке татып ташланым бит. Һәм менә шул вакытта күп бушка яндырылган йылдарым өчен уят. Абына һез яшь сагыгызда үзегезнең нык кына эскәнегез турасында язганһыз. Һез бул гаебегезне танумы? Тану. Чөнки мин әгәрдә ошо гаебимде танымаһам бит, үземнең исемем менән бит. Менә минең теге ошо немеләрем, язмаларым кискифилә басыла башлаган бит. Минең интернетта укытусым шылтыратты Баймактан бит. Кисикмәстән был язмаларны туктат. Бүтән кешеләрдә һинде эскесе дип уйлаясак дип әйтте бит. Яки булмаһа Хайбулла районыннан Сәрига апай Күсәкова язды бит. Мәләүздән яздылар бит. Гомумән әйттеләр инде мин эсеүемде ташланым дип әйтер өчен бит. Иң тәүдә мин эскесе инемде дигәнде таныр кирәк бит инде бит. Буны таную еңел түгел. Һәм шуга мин монда бер нәрсәне дә яшермәйсә бөтә булган нинди авырлыктар кичергәнмен менә ошо юлда бит. Мин ошоларның бөтәһен дә яздым һәм гаебимне таныным, танымайынса бул туралы язып булмай. Монда ихласлыкка килеп булмай. Һәм ниндәйдер кимәлдә үземнең абруем өчен дә куркманым, чөнки минең ошо язгандарды укып бик күп кешеләр бит эсүдән кутула алдылар. Менә бул җәһәттән мин үземнең максатыма өлгәшә алдым дип уйланым. Уйлайым, һаман да сораган һайын ошо туралы хороо бирәләр, китабымды һорайлар. 2 мәртәбә китап басылып чыкты бит инде. Һәм мин бул җәһәттән үземнең куйган максатыма өлгәштем, чөнки мин ошо искиликтин кишилеги өчен бит, милләтебез өчен нитеклем хәвеф икәнен аңлата алдым тамак. Тагы ла хородар. Арыныгызмы? Кара, үземдән интервью алган кешеләргә хоро бирергә яратам бит. Сезгә бер кызыклы бер ситуация хоро биреп карайм, сезгә җавап биреп карагыз әле бит. Урамда бер кеше тәмәке тартып китеп бара бит. Икенче кеше киләләр, оннан тәмәке хорай бит. Бұл көрініш, нормальный көрініш деп қабыл етілейді, солай бит. Икенче бір кеше шоколад ашап кетіп бара, таныш болмаған кеше келелер, меңе шоколад берер деп айтты бит. Ол ошайтып көрсетті бит. Не үшін солай? Илдар несе күлей? Ну, бұлай қараһаң, бұна тәмәке бергәс, тәмәке не жалко булай. Ел түгел. Бұна шоколад, білмейм, бөтәһеле. Ул кешеләр уже өйрәнгәндер. Кешенән килеп һорарга, буны бирәле, ну, урысча әйтәм, дай покурить. Зульфия несе күлей? Білмейм. Жауап бере алмайм. Кем несе күлей? Мин тәмәке тартмайм, бәлки мине шоколад ашагым киләләр. Һәм кемдән барып һораһам бит, ул мине алйот дип әйтә. Кызык түгел бу. Һез кешегә нык асылһагызмы? Кешегә нык асылһагызмы? Асылам, чөнки үзең асылмайынса бит кешегә бит. Кешене аңлап булмай. Әгәр дә ике яктың да тигез итеп асылһалар бит, шул вакытта гына аңлашуу килеп сыга. Әгәр дә үзеңә ниндәйдер рамка куяһың, бикләнәһең икән бит, теге кеше асылмаясак. Һез көндәлек язаһыгызмы? Язам. Хәзердә. Әле алып барам. Нисә яшьтән башланыгыз? Төрле яшьтәрдә башлап, ташлап куеп, безнең вакытта бит бик кызыклы бер күренеш булды. Истәлектер яза торганнар, альбом бит. Альбомда бигрәк тә кызлар инде мәктәптә укыган сакта фотолар ябыштырып, бер-беренә истәлектер язып бит. Менә шул нәмәләр була торгайны. Хәзер шул истәлектер язуында бит. Менә бәйләнештәр контакт итеп әйтәбез инде. Онда фотолар куябыз, фикерләр язабыз бит. Шул ук нәмә кире кабатлана. Бу дөньяда бер нәмә яңа түгел. Ул ниндәйдер кимәлдә кабатланып торган бер нәмә инде. Ул шундай бер кызыклы күренеш. Һезнең яуапһыз мөхәббәтегез булдымы? Булды. Һәм күпмедер вакытта йылдар үткәндән соң җавабын да ишетергә туры килде. Әмма ләкин тормыш дигән поездның күп нәмәләр үзе хәл ителгән була бит ул вакытта бит. Була инде ул җавапсыз мөхәббәтләр. Һез еш гашык булағызмы?
нисек әйтергә? Мин гашык булам, миңа кешенең иң беренчесе уның үземә ылыктырып торган сифат ул ихласлык. Әгәр дә ихлас икән кеше бит, ул хәтта әллә матур да булмавы бар бит. Мөләйим икән, матур елмая икән, кешенең бит күзе уның бит димәһә. Кешенең менә һиңә шундай һорау бит. Һин хүрәт төшергән вакытта кешене билдәлесе хазат дип нимәне уйлайың? Ул бит караш. Караш. Әгәр дә карашын бирһәң бит, килеп сыга. Һин хатта башка урындарын бит шундай итеп матурлап куйырга мөмкин. Әгәр дә һин уның карашын тотып алмай икән, бит ишин килеп сыкмай. Һез Аллаһка ышанаһығыҙмы? Ышанам. Мына һеҙҙеңсә ни өсөн Аллаһ Тәғәлә балаларҙы һаҡламай? Ҡайһы берҙә мына бәләкәй балалар рак менән ауырыйҙар, йәки ауырып тыуалар, или бәләкәй саҡтарында үләләр монда. Минең бәләкәй сағымда ағайым 4 йәшендә үлгән, һыуға батып. Шуны һорайым тигәйем. Ниңә һеҙҙеңсә Аллаһ Тәғәлә балаларҙы һаҡламай? Ниндәйҙер кимәлдә бит, мин шуны беләм. Бер ваҡытта ла үлем осраҡлы булмай. Үлем ул иртәрәк, һуңыраҡ булыуы мөмкин бит, осраҡлы булмай. Ул әгәр дә донъялыҡтан китә икән, уның үҙ сәбәптәре бар. Элек бағымсылар булған халыҡ табиптары бит. Кеше ныҡ ауырып китә икән, шул кешенең ғүмере бармы, юҡмы икәнен белер өсөн, ул кешенең эргәһенә алып килеп һалғандар яңы тыуған баланы. Әгәр дә бала йылмая икән бит, уның ғүмере бар тигәндәр. Әгәр дә бала илай икән, ул кешенең ғүмере юҡ тигәндәр. Ягъни эргәһенә әжәл килгән, шуға бала шуны һиҙеп илай бит. Сабыйларҙың үлемендә, өлкән кешеләрҙең дә ғәйебе булыуы бар бит. Быны инҡар итеп булмай. Әммә ләкин ул кеше билдәһе сәбәптәр арҡаһында йәки ниндәйҙер ҡапыл килгән ауырыуҙарынан китә икән донъялыҡтан бит. Бында инде Хоҙайҙың ниндәйҙер ул үҙе генә белә. Һеҙҙең фекерҙәргә мына йыш ҡаршы сығалармы? Төрлөһө була. Йыш тип әйтә алмайым бит. Әммә ләкин мына минең нимәм бар, уҡытыусым бар. Мәктәп директоры булып эшләне ул бит инде. Зәһүрә Байтурина дигән бит инде. Ул минең ҡайҙалыр бер мәҡәләләрем баҫылһа, йәки Рәүф Бикташев, Әминә Бикташева бит минең уҡытыусыларым. Һәм улар минең ҡайҙалыр әйберҙәрем баҫылһа, миңә шылтыраталар. Беҙ бит был фекерҙе һиңә өйрәтмәнек, быға уҡытманыҡ, һин быны ҡайҙан алдың ул? Берҙә лә яҙылмаған тиҙәр бит инде. Мына шуның һымағы бит. Күберәк осраҡта бына ул хуплауҙар да бар инде бит. Әммә ләкин ҡаршы сығыусылар да бар. Ҡайһы ваҡытта теге нимә менән генә фамилияларын яҙмай ғына, исемдәрен яҙмай ғына миңә эшләгән еремә яҙып бирәләр, миңә ҡаршы бит. Әммә ләкин ниңәлер анонимный хаттар күберәк килә инде. Кеше һүҙен тәнҡитте нисек һеҙ ҡабул итәһегеҙ? Ыңғай ҡабул итәм, сөнки һәр бер тәнҡит реклама. Әгәр дә бер әйберең баҫылды икән бит, бер менән өндәшмәнеләр икән бит. Димәк, ул бергә лә оҡшамаған. Тәнҡит һүҙе әйтерлек булғас бит. Димәк, әҫәрем килеп сыҡҡан. Ыңғай ҡабул итәм, тәнҡит ул иң һәйбәт реклама. Афарин. Һеҙ яңылыҡ яратаһығыҙмы? Яңғыҙлыҡты? Яратам, сөнки кеше яңғыҙ ҡала, яңғыҙмын тип әйтә бит. Ул дөрөҫ түгел. Яңғыҙ ҡалғанда кеше Аллаһ Тәғәләнән ҡала. Һәр ваҡыт яҡшы күренергә тырышаһығыҙмы? Яҡшы күренергә тырышаң инде, сөнки һинең бит яҡшы күренеүең ул һинең үҙең өсөн генә түгел бит. Мин насар күренһәм, минең атайым әсәйем дә әйтәсәктәр иң беренсе бит. Уның ана Ғүмәр менән Мәрйәмдең әхмәре ана шулай дип китеп бара инде бит. Иң беренсе һүҙ атайыма, әсәйемә, минең туғандарыма тейә бит. Минең балаларыма тейә, шуның атаһы дип әйтәләр бит. Үҙем өсөн генә булһа, ундай тырышыу юҡ. Сөнки ул килеп тә сыҡмай яҡшы күренергә тырышыу бит. Әммә ләкин яҡшы күренергә тырышам, сөнки минең яҡындарым бар бит әле. Минең райондаштарым бар, минең халҡым бар бит. Шуның өсөн дә мин әгәр дә бына Булат ағай Рафиҡовтың яҙыусының шундай һүҙе бар ине бит. Әгәр дә урамда бер башҡорт кешеһе иҫереп ята икән бит. Бына шул кеше ята дип әйтмәйләр бит. Башҡорт ята дип әйтәләр бит. Шуның һымаҡ һинең нисек булып күренеүең ул һинең үҙең өсөн генә түгел. Шуның өсөн бында был мәсьәләгә киңерәк ҡарар кәрәк. Һуңғы тапҡыр ҡайсан иланығыҙ? Мин тормош донъяла балаларҙың һәм ҡатын-ҡыҙҙарҙың күҙ йәшен күтәрә алмайым. Ошо ҡатын-ҡыҙҙың күҙ йәше түгелеүендә һәр ваҡыт үҙемде ғәйепле итеп тоям.
Қатын қыз ол бәләкәй генә башка төрле сәбәптән дә еларга мөмкин, күңелен кыйганда еларга мөмкин бит. Ирләр күбрәк илай, ул ил тойгыгына бәйле тойгыга илай. Һеҙ нисә йәштә үҙегеҙҙе оло тип тойҙоғоҙ? 25 яшьтә улым тыуды, Әмир улым тыуды. 85 елда 30 майда. Шул вакытта үземне атай, улы итеп кеше итеп куйдым. Үҙегеҙҙең тормош тураһында роман яҙыр инегеҙме? Нимә? Флабердың шундай һүҙе бар бит, Флабер. Балык тураһында яҙыр өсөн балык булыр кәрәк ди бит. Бала тапкан катын тураһында яҙыр өсөн үзеңә бала табыр кәрәк ди бит. Һәм шуның кеүек бит. Һәр кем үзе тураһында яза, асылда бит. Һәр бер героемда бит мин үземдең бер геройдың сифаттарын мин үземдән күсерәм. Үзеңдә булмаганды язып булмай. Һәр кем үзе тураһында яза. Менә һеҙ әле һүрәт төшөрөп ултыраһығыҙ бит. Һәр берегеҙ төрлөсә төшөрә бит. Шунда һеҙ бит үҙегеҙҙең дә йөҙөгөҙ анда саҙыла, һеҙҙең теге әйтәләр инде почеркығыҙ бит. Һеҙҙең ҡәләмегеҙ шунда күренә. Шуны һымаҡ. Ул һәр бер сәнғәттә лә, музыка яҙғанда ла шулай бит. Кеше үҙен яҙа. Һеҙ үҙегеҙҙе ниндәй герой тип таныйһығыҙ? Ыңғаймы, әллә киреһенсәме? Ыңғай геройҙар тигән төшөнсәләр ул Совет осоро әҙәбиәтенә хас ине бит. Бер кешелә әллә күпме ыңғай, әллә күпме кире сифаттар бар бит. Бында ниндәйҙер кимәлдә ул кисерештәргә бәйле. Әгәр дә минең ошо әҫәрҙе уҡыған ваҡытта ошо кисерештәр шул геройҙарҙа тура килә икән бит. Бында икеһе лә бергә, бер үк кешелә Уралбатыда йәшәй, Шүлгәндә йәшәй. Изгелек менән яуызлыҡтың икеһенең дә ата-әсәһе бер үк. Тимәк, бында уйланырға урын шул тиклем күп бит. Был ыңғай герой, кире герой дигән төшөнсә ул теге ваҡытта тороп ҡалды ул. Кеше үлтерергә тигән ниәт тә кеше күңелендә ярала. Шиғыр да, йыр да кеше күңелендә туға. Изгелек тә, яуызлык та шул ук бер күңелдә туға. Әхмәр ағай, һеҙҙең өсөн бәхет ниндәй төҫтә? Сәгир төҫөндә. Менә һеҙ рәссамдар булғас белергә тейешһегеҙ бит. Һеҙгә сәгир тигән төҫтө беләһегеҙме? Сәгир ул йәшел менән күктең ҡушыл... Бирюзовый тиҙәр бит. Бергә ҡушылыуы бит. Ни өсөн сәгир төҫөндә бит? Сөнки минең әсәйемдең күҙенең төҫө сәгир ине. Бәхет минең әсәйемдең күҙенең төҫөндә. Әхмәр ағай, килеүегеҙ өсөн ҙур рәхмәт. Киләсәктә һеҙгә шатлыҡ, бәхет, оҙон ғүмер, тағын да беҙгә килегеҙ. Шулай итеп, ихлас күңелдән һөйләшеп алырбыҙ тағын да. Үҙегеҙгә лә рәхмәт. Мин әле бына килгән ваҡытта әҙерәк тулҡынланып килгәйнем. Шундай рәхәт булып китте, китке килмәй, артабан да һөйләшке килә. Һеҙҙең үҙегеҙгә лә шундай ҙур рәхмәт. Һорауҙарығыҙ өсөн, ихласлығығыҙ өсөн. Һүрәттәрҙе ҡарап китегеҙ. Әйҙә ҡарайыҡ әле. Бында мин үҙемде Совет армияһында хеҙмәт иткәндәге һымаҡ итеп тоям. Мин Азербайжанда хеҙмәт иттем бит. Ниндәйҙер кимәлдә бында үҙемдә ниндәй ҡәҙерлек һиҙәм бит. Мин һалдат булып торам инде бит. Әхмәр ағай менән бөгөн осрашыуы миңә бик ныҡ оҡшаны. Мин уйлайым, беҙ уның менән тура тел таптыҡ тип. Һүрәтемдә уны ябай ғына итеп төшөрҙөм. Рәхмәт һеҙгә. Тағы ла ҡарайыҡ. Бында ниндәйҙер кимәлдә беҙҙең ата-атайларҙың бит мына мин бит Бөрйән ырыуынан бит Алдар Батырҙың ҡарашында тоям бында бит. Рухымдың сағылышында тоям. Мин был һүрәттә Әхмәр ағайҙы нимәҙер уйлаусан итеп төшөрҙөм. Бында бик матур килеп сыҡҡан, үҙемсә уйлайым. Тормош тураһында яңғыҙ ғына ҡалып, тәрән уйға батҡан кеше һымаҡ итеп һиҙәм инде. Һәр берегеҙ ниндәйҙер кимәлдә минең ниндәйҙер сифатымды тотоп алырға тырышҡан бит. Ә һинекендә ниндәйҙер кимәлдә үҙемде таныйым бында бит. Кисерештәремдең ҡатмарлы булыуында күңелемдә барған ниндәйҙер көрәште күрһәтергә тырышҡанһың. Бөгөнгө осрашыу миңә бик оҡшаны. Сөнки Әхмәр ағай бик яҡты һәм йылы кеше. Һүрәтемдә мин уны бала кеүек күрһәттем, сөнки күҙҙәре бик ихлас. Зөлфиә, мин атайым аҡсатып эшләгәнең һинәй. Минеңсә, Әхмәр ағай бик һәйбәт кеше. Ул асыҡ, шул хәтле беҙгә бөтә күңелен һалып тороп, ихлас иттереп, бөтә һорауҙарыма яуап бирҙе. Минең күңелле кеше һәм миңә шундай кешеләр оҡшай. Бына минең әлеге ваҡытта бына шундай тарих тураһында ныҡ уйланған саҡта ошондайыраҡ
теге кичирештерге дусар буламдыр дип уйлайм инде. Бунда мин шундай 7 талапсан шундай теге қолына қамсы тұтқан атай бола алайын деп еді. Мен хәзер сенің кәрәгіңді берем деген тамақ. Әгердер қойып, «Мың буы» деген тамақ. Шундай етіп, бұндай сақтағанда менің қаймақ болып алау. Но бұлдарыма бір вақтала хуққаным жоқ. Әмма ләкин бұнда да мен өзімді көрем, өзімді таныйм. Мен үземнең күрәтемдә ул кешене үзенең кулында бөтә дөньяһын тотып торган итеп күрәттем. Мына бұнда ниндейдер кемелде ағайыма, лақшағамын, Зөфәр ағайыма ебет. Тұрмышқа қарашымды, юморды яратуымды тұтырға тырышқан бөтәһендә бергә оқымаштырған, рәхмәт. Әхмәр ағай бик тә қызыклы кеше, сөнки ул юморлы кеше һәм дә бик тә нык акыллы, бик тә кызык сочетание дигән икән. Мин уны беренче күргәндә, уны картрак дип уйлагайным, анда һөйләшүдән һуң ул миңа бик тә яшь малай дип күренде, сөнки уның һөйләве, уның җаваплары бик тә кызыклы булды. Илдар һинекен хайлармындыр улай. Мында минең теге юмор яратканымды бер үк вакытта 7 лә, ебет. Бер караһаң 7 лә түгел һымак, ебет. Бүтән нәмәгә ниндәйдер философик караш та бар, ебет. Мына һинең эшең ныграк охшай миңа. Бұл аңлатмай кызлар, егеттәр, һезнеке охшамай, бүтәгезнеке лә охшай, ебет. Әмма ләкин мына Илдардыкы ничектер? Якынрак. Якынрак. Рәхмәт, Илдар. Әхмәр ағай минең портретымды һайланы һәм мин бик шатмын. Ошолай итеп җавап бирергәйне дигән уй борсымаймы һездә? Юк. Чөнки бында вариация юк. Һин үзеңдә онда улар шундый хорап бирәләр, онда шунда ук җавап бирәң бит. Монда уйлап сыгарып яки алда булмай. Шуның өчен дә онда үкенеч юк. Бәлким һуңнан экранда күргәндән һуң дип әйтергә туры килер бит. Ну, әлегә юк ондай тойгы. Ә нинди һорау ныграк охшана? Төрлеһе булды. Миңа мәсәлән, бәхет ниндәй төстә, балаларга карата булган мөнәсәбәттә турында һораулар кызык булды. Каршылыктар килеп осраганда нимешләйһегез? Шуннан һуң исүгә бәйле бит, нисек исү ташлай алдыгыз һәм бул турында яза алдыгыз дигән. Ну, шундай ниндәй үзегезне гаепли дип тойдыгызмы? Искән өчен дип һорау бирде бит. Менә бу һораулар миңа шундай bir яктан шундай һораулардын болуы минем үчүн жакшы болот деп ойлойм.